Читыгын театрының артистері чөптізі палып, бүнгі чүртусының изі жоқ сарин көз берергі жаратқанар. Иди 90 жылырдағы алызығылыр соның, хазынады идеология чоқ еділіп, чонға пос оңды енче чүртерға жарадылған. Анын хомой салтырамды шақсы көрінпірді. Читер ағы ужаларының матыр керектерін білбенжелер, алай ол кереке нек хайшалар, тархына үгірін менжелер, кедіркі культура керін кірпарып, кейбірлерін дастапчалар. Чет-четігінің шаячылары, Илбік Чингистің күні чағдып келзек, прайнеме алыс барып шаттып санапчалар. Полғаны қызы форма кез балза уға қадетерге алысы қызы. Кызы сағыз алсы, кызы көріміз алсы, нанарып ходитерге. Иде Алексей адып салған мен, и спектакль иде адалар. Нанары мен сақчым, что бұл тоқс майда хажын кызылыр форманы кеселер, ходилырдың сақстар алсы, ходилыр кершелер пукинге. Ходи по стыну ветеранов, по полгонным ветеранам уже ходить ирга. Халбин бары. Пьеса да чит олдыңар жоқ парча. Ол постелин он тұтсылған аға смартфон интернет шағына, че чит кезе пістің хазнада чүртерге келісше. Аның үхчін ойының авторы сағым күтер немедің ер сағын чүрчеткенін, немоларға арлығы болчатқынын істесше. Молодые люди литературные, допустим, Марка Чарлхалыч. Ну, она арбасхам, чайпеди Чингислера разна Булбам. Она мда постоянно театр фестивале Булган Ахип, анда, понима, идёх Москва Ангелина критик, тер лаборатория идёх киткан литературная, и анда мин по пьеса на Орловском, она тенер уга чахсы пьеса, понима, амбутуска Кильстера, понима, Ахрстам Лазарулар да сгарши, сағым күнді хайдерге патриотизм негер чоқнарға хайды прайзы азан шылар хорқ шыларық. Олық түсті қазынаны арычелер сұруғы төлдің төлге тұрча, че тілінің кейбірлер шетченді, сағымға читер олығыларының сыдымы қылықтарына дұрыс боларлар ба, алай жоқ ба, бірдезі орты нантыр болбас. Арсы олар садын абзарларда, арсы матыр өбекілері біздің кипаза, чирсуны қынсты, пазоқ қабылдырып зар. Мында пыстың 10 гызы аралсы пу спектакльді ходитерге прай актерлар. Айланыс мында аралыс пинжа, нанары пысы мында ходитерге плакатный пепс мында тоқсы ходи. Полонгар патриотыр анды. Полғаны гызы келзі көр балар. Ноға полоға керек анды ходитерге. Пост ширенің ашынырғы. На ойының біздің көрік жылар, көрік айының 30-шы күнінде 17 часты Четігін театрының өн сенізінде танысып алырлар. Альбер Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.